elsku Eiður minn. Við vissum að þessi stundmynd enn upp, skilur. Og þetta verður ekkert bara að dansa rósum að núti. Þess vegna ætla ég að láta þig hafa hérna þessa mynd. Vertu með hana með þér. Háða hann í klefanum og hugsa það tilbaka. Takk, Sörum. Þú leið. Ég mun ekki bregðast þér. Förum í bandi. Já, ég meina það gott í þessum strákur. Ég vissi alltaf að þetta erfitt, sko, en svona lífið. Senn á enda. Enski boltinn byrjar í ágúst. Sýn. Besta sætið.